tak kakanyang bagu balo di tengah munggu di malo hati kini tak kesanang ladape minantu baru. Takot yang dipantak samui salibado anak rancak minantu santiang sanang lah hati memandangnya mencalian akan luang peka balai awan taraga manggaleladu mencalian akan luang jadi marapulai awan taraga maulang putih baranyo marolapu di tanah badarai pulau lalamu bania inabatambu anilagai tak ada orang naniu ense garende pasak pintu nak kunci baguru-guru kolai juo maneka baminantu cari urang saripuamu api-api 1001 di Bali kota bangkota pilih ada mande manonang ketujuh rancak dipilih dan kepala kota ada kuat cecaya jalan kamu kopi dah ewer nan kalumbuanyo balai baru dalam daerah Rangkuranji Babelo jalan ke Padang ambo buruak tapi lay guru tiung bulan tarimo gaji pemali bare na peyudendang lai kapakan kakuranji bali lontong bekang sate dijual di pasar alai lai bana tiung bulan manarimo gaji nyo potong bang BP DSK Tuana olah tagada Padang panjang ke simpang ampe babelok jalan Bukit Surungan aluran otole dari Padang kami menjalang Sanjorayo ko nyampang leado janjang kaden tingke ko cocok pulau jom paretongan biala dan indah bapak dia pulang di kapau saja salamunyo agati asale dape badan kalapai dia lainda ingololong kaulak karang jadi juho asale dape di badan memakai dia lainda saja jolong seorang jadi juho kalau dape badan kapadang kamar palam na yoto kalau dape nagaran seorang tentu salapan tuan nak itu matin
Di manis jauh